Nyob zoo, kuv los tham hais tias peb cov tub hluas raug tub hlub tso vim tsis to taub txog yus daim hauv phiaj, es yus raug yus tus hlub muab yus tso tseg, es kuj ua yus tu siab thiab ua yus kuj nyuaj siab kawg nkaus, zoo yam li hais tias yus kuj xav muab yus daim hom phiaj tso tseg es tsis caum yus daim hom phiaj lawm na. Ces kuv xav hais tias txawm li cas no los yus raug yus tus hlub tso vim yog nws tsis to taub txog yus daim hom phiaj ces txhob tu siab los yuav ua tsis tau cas li lawm ces peb kuj yeej meem caum peb daim hom phiaj mus na, es txhob tis tso tseg. Yog tias peb tso tseg vim yog yus tus hlub tsis to taub yus, yus tus hlub muab yus tso tseg, yus tsis tso yus daim hom phiaj lawm thiab no, kuv xav hais tias yog li ntawd mas ntshe yuav ua nyuaj rau yus lawm thiab. Yog koj yog ib tug, koj lub sij hawm ntawd koj tus hlub tsis to taub koj, es koj tseem mus caum koj daim hom phiaj ntawd tsis tau ua tau raws li koj siab xav, es koj tus hlub tsis to taub rau koj, es koj tus hlub muab koj tso tseg lawm los tsis ua cas. Vim kuv paub hais tias lub sij hawm uas koj los caum koj daim hom phiaj ntawd, ces koj yuav tsis muaj lub sij hawm ntau los nrog koj tus hlub mus ua si, coj koj tus hlub mus ncig ub ncig no ntau ces tej zaum koj tus hlub yuav tsis to taub rau koj thiab. Tej zaum koj qhia koj tus hlub lawm los qhia koj daim hom phiaj rau koj tus hlub los tej zaum koj tus hlub tsis to taub rau koj, es koj tus hlub tau mus xav txawv txav ces koj tus hlub muab koj tso lawm los tsis ua cas. Koj tus hlub lub sij hawm uas koj los caum koj daim hom phiaj ntawd, koj yuav tsis muaj lub sij hawm los nrog koj tus hlub mus ua si ntau, tham ntau tej ko ces muaj ib tug twg mas los niaj hnub los hu rau koj tus hlub, ces koj tus hlub ua lub siab txawv txav, ces koj tus hlub nyiam nyiam cov tib neeg nkaus, niaj hnub hu es mus hu nkauj mus hu lom zem, es mus haus dej haus cawv xwb no los tsis ua cas. Txawm tias nws mus lawm los nws nrog cov tib neeg ko mus los tsis ua cas. Es koj txhob tu siab, es koj txhob tso koj daim hom phiaj. Yog tias nws mus lawm hnub twg nws thiaj xav no los tej zaum thaum ko lig lawm thiab. Thaum uas nws mus ua nraug, yog nws mus ua nraug tus, nws mus ua neej lawm na, nws mus ua neej lawm ces nws kuj ntshaw nws tau ib tug txiv niaj hnub yuav pab nws thiab yuav los sib tham thiab sib to taub txog hais tias lub neej no yuav mus li cas. Nws ntshai kuj yeej ntshai ib tug tib neeg li ntawd, ces nws mus yuav tau tej tug uas niaj hnub mus haus dej haus cawv zoo yam li thaum ua hluas nkauj hluas nraug es mus haus dej haus cawv xwb. Tas li xwb ces kuv xav hais tias ntshe yuav nyuaj nws lub siab lawm thiab lub sij hawm ntawd nws yeej xav txog hais tias ua cas nws yuav xav tsis txog hais tias nws txoj hmoo yuav los tau li no. Thaum uas nws xav txog ces nws lig lawm. Nws yeej to taub, nws yeej ntshaw txoj kev hais tias nws yuav tau ib tug txiv yuav hlub nws thiab yuav pab nws thiab yuav ua li cas thiaj mam zoo. Es nws kuj los yuav tau ib tug es niaj hnub mus haus dej haus cawv zoo yam li thaum kuv niaj hnub coj nws mus ko li thiab. Es nws los txog tsev nws yeej tsis pab nws, nws tseem coj tus cwj pwm es niaj hnub mus haus dej haus cawv zoo li thaum ub tseem mus ua hluas nkauj hluas nraug. Ua li ko no los ntshe thaum ntawd tej zaum nws xav txog ntawm koj los ntshai kuj lig lawm thiab. Ho yog nws xav tsis txog los tsis ua cas, tab sis nej yeej paub zoo hais tias ib tug poj niam twg nws yeej ntshaw nws txoj kev zoo thiab, nws yuav ntshaw hais tias nws tau tus txiv zoo los pab nws, nws tsis ntshai ib tug hais tias niaj hnub mus haus dej haus cawv los pab tsis pab nws hais tseem tsawm nws thiab, nws twb ua tsis tau los tseem tsawm nws thiab. Nws yeej yuav tsis ntshai li ntawd, Tab sis yog vim hnub ntawd nws tau tsis xyuam xim, nws los poob li ntawd los tsis ua cas. Kuv xav hais tias yog koj tus hlub, yog nws txawj xav li ntawd ntshe nws kuj yuav tsis tso koj tseg lawm thiab. Yog nws tsis txawj xav nws mus li ntawd lawm los tsis ua cas, koj yuav txiv tsis tau nws txoj kev ntawd. Ces koj yeej meem caum koj daim hom phiaj mus, vim hais tias nws tsis to taub koj, nws tso koj lawm los koj yeej meem caum koj daim hom phiaj mus. Muaj ib tug hlub yuav zoo dua tus ntawd yuav tos koj thiab yuav los nrog koj ua lub neej, yuav los to taub, yuav to taub txog koj txoj hauj lwm thiab nws yuav to taub txog hais tias yuav ua li cas mus li cas, nws yuav txhawb koj lub neej thiab yuav mus li cas. Yog tus kuj tsis hlub koj thiab tsis txhawb koj lawm ces kuv xav hais tias nws mus lawm los tsis ua cas. Tej zaum tus ko yog nws tsis hlub yus lawm los vim yog tias yus ob tug tsis to taub thiab nws tsis txhawb koj lub neej. Nws kuj xav li hais tias niaj hnub tsuas yuav muaj noj thiab haus thiab mus ua si tas li xwb, es tsis ua nws twb yeej tau noj lawm. Tej zaum nws xav li ntawd thiab. Tab sis thaum ko nws xav txog hais tias txoj kev ua neej ntawm no tsuas yuav muaj ua thiab li mam tau noj, tsis yog tias yog tsis ua nws yuav tau noj. Es koj raug koj tus hlub tso no los koj txhob tu siab, es koj muab koj daim hom phiaj tso tseg, es tsis caum koj daim hom phiaj mus. Es koj txawm hais tias koj tus hlub muab koj tso tseg los koj yeej meem caum koj daim hom phiaj mus na. Kuv kuj ntseeg tau hais tias txawm hais tias yus tus hlub muab yus tso tseg lawm no los tej zaum tug ko nws yuav tsis hlub yus nws mam tso yus tseg. Es txhob tu siab thiab, es yeej meem caum koj daim hom phiaj mus, es muaj tus hlub thiab muaj ib tug zoo tshaj, txawm yuav tos koj thiab yuav los nrog koj ua koj lub neej, kuj muaj tag pab txiv txiv mus tom ntej. Es kuv hais cov tub hluas nej txhob txhawj txog hais tias nej raug nej tus hlub tso es nej yuav mus ua tej yam txawv txav, es koj tso koj daim hom phiaj tseg es tsis caum koj daim hom phiaj mus na. Daim hom phiaj ntawd ces koj tau caum ces caum kom txog qhov kawg li mam tau qhov zoo os. Es peb yog ib tug tub hluas, peb kuj raug peb tus hlub tsis to taub peb, nws muab peb tso tseg no los nws yeej meem mus, yus mam nrhiav tus tshiab los tsis ua cas. Yeej paub hais tias mob siab kawg nkaus, tab sis tsis ua cas na. Txawm hais tias nws tso yus tseg no los yus ntseeg tau hais tias yuav muaj ib tug yuav zoo nkauj dua thiab, yuav to taub yus thiab, yuav los pab yus thiab, yuav nrog yus ua lub neej zoo dua ntawm tom ntej. Es kuv ntseeg tau hais tias peb cov tub hluas kuj txhob txhawj txog yuav muaj tus hlub los nrog yus ua neej zoo dua tom ntej. Es tus ko tsis hlub yus los ntshe tsis yog yus txoj hmoo thiab. Zoo siab, es peb kuj tsis txhob tis tu siab txog nim no, es yeej meem caum koj daim hom phiaj mus. Es zoo siab hnub no kuv los ntsib nej xwb, ib hnub twg no kuv peb rov qab sib ntsib dua na, zoo siab sib ntsib dua.